Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү биир дойдулаахтарбыт. Кулун тутар бэһис күнэ 2012 сылтан Егор Афанасьевич Борисов анал ыйааҕынан норуот маастарын күнүнэн биллэриллибитэ. Биһиги быйыл Россияҕа норуот ускуустубатын уонна төрүт култуурунай нэһилиэстибэлэрин, ону тэҥэ Саха сиригэр Ийэ сылыгар аналлаах Уран тарбах талба талаан диэн тэрээһиммитин саҕалаатахпыт буолуохтун. Бүгүн төрөөбүт түөлбэбит кэрэ эйгэни төрүттүүр, үтүө эйгэни үйэтитэр, айар-тутар дьоҕурдаах, оһуорунан ойуулуур, дьүһүнүнэн дьүһүйэр талааннаах маастардарбыт оҥоһуктарын быыстапкатын арыйар үөрүүлээх түгэммит тосхойдо. Ытык Чөркөөхпүт уран тарбахтаах, талба талааннаах маастардарынан буолаллар. Саха Республикатын норуот уус-уран айымньытыгар кылаатын иһин, Октябрьскай нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэлэр хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ, саха омук төрүт таҥаһын-сабын, ииһин көҕүлээччи, Таатта улууһун норуотун маастара Гуляева Антонина Алексеевна. Таатта улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин, Октябрьскай нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэлэр хаһаайына, уран тарбахтаах иистэнньэҥ, Таатта улууһун норуотун маастара Обудова Мария Иннокентьевна. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ, уус-уран оҥоһукка Саха Республикатын норуотун маастара, элбэх оҕону иис кэрэ эйгэтигэр кыл-сиэл абылаҥар уһуйбут, кылынан-сиэлинэн дьарыктанар ситим түмсүү салайааччыта Богатырева Лидия Егоровна. Кинилэр курдук норуоттан силис тардан, үүнэн-сайдан тахсыбыт дьиҥнээх талааннаах маастардар бар буоланнар, норуоппут түм былыргыттан бүгүҥҥү күҥҥэ диэри үйэлэри уҥуордаан төрүт мындыр дьарыктарын саамай күндүтүн, сүмэтин сүтэрбэккэ, бэйэлэрин баар билиилэрин, сатабылларын үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэн, көлүөнэлэр ситимнэрин салгыы сайыннараллар. Билигин эҕэрдэ тылы биэрэргэ көрдөһөбүт. Октябрьскай нэһилиэк баһылыгын солбуйааччытыгар Бырдылина Александра Васильевнаҕа. Чэ, үтүө күнүнэн бүгүн манна мустубут бары Октябрьскай нэһилиэк олохтоохторо. Бүгүн биһиэхэ Саха Республикатыгар маастар күнүнэн барыгытын олохтоох дьаһалта аатыттан итиитик истиник эҕэрдэлиибит. Уонна бу биһиги кырдьаҕас Чөркөөххө бу маастардарбыт Мария Никентьевна, Антонина Алексеевна, Лидия Егоровна, эһигинэн биһи киэн туттабыт, эһиги талааҥҥытыгар сүгүрүйэбит. Уонна өссө даҕаны бу иискит өссө элбээн истин, доруобуйаҕа тэтэҥҥэ буоллун, өссө эһигини утумнааччылар баар буоллуннар, өссө биһиги бу чөркөөхпүт аата ааттана турдун диэн. Уонна биһиги бу дьаһалта аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Эҕэрдэ суруктаах уонна кыра бу сааскы бастакы бырааһынньыгынан кыра бэлиэ подароктаахпыт. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Николай Николаевич Туласнов аатынан норуот айымньытын дьиэтин салайааччытыгар Сабайкин Афанасий Ивановичка. Үтүө күн буолуохтун. Барыгытын бу кэлэн иһэр сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан аан дойду дьахталлар күннэринэн кэлэн иһэр аан дойду дьахталлар күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бу үөрүүлээх күҥҥэ оттон бу бүгүн сарсыардаттан бу кэлэн иһэн оскуола оҕолорун көрүстүм. Уонна көрсөн бараммын дьэ ханна баран эрэ баран аҕай эрэллэр эбит оскуола оҕолоро музей диэки. Дьэ ханна баран эрэҕит диэн оскуола оҕолоруттан ыйыталаспыппар үчүгэйдик билбэттэр чиһин эттэххэ ханна баран эрэллэрин бу туохха баран эрэллэр ону оскуолаҕа оттон эмиэ үчүгэй үлэ барыахтаах диэн санааҕа кэллим уонна бу хас сылын аайы бу бэһис алтыс чыһылаҕа сахабыт сиригэр бу норуот маастардарын күнэ бэлиэтэнэрин оскуола оҕолоро үчүгэйдик билиэхтээхтэр уонна онтон өссө бу кэлэннэр мероприятияларга бу буолар тэрээһиннэргэ эмиэ көмө буолаллара наһаа үчүгэй. Хэп. Уоннаттан бу биһиги Сахабыт сиригэр Сахабыт сиригэр бу билигин бу уон чаастан шествие буолан эрэр, бу хаамыы буолла. Уулусса устун хахалыы таҥастаах хаамаллар. Бу уонна биһиэхэ Чөркөөхтөн далбардар, далбар түмсүү бараннар бэйэлэрин таҥастарын бу республикаҕа көрдөрүөхтээхтэр. Ону таһынан улахан выставкалар буола тураллар, эмиэ таатталар эмиэ кыттыыны ыла сылдьаллар. Онтон биһиги бу Чөркөөхпүтүгэр үс норуот маастара бу манна выставочнайга, музейга бу выставка туруорбуттарыттан биһиги олуһун диэн үөрэбит. Онтон бу дьэ ыарыыбыт, хамсыкпыт дьэ сыыйа-баайа кыччаан эһиил оттон куоракка былааннанар буоллахпыт дии. Оннук курдук сыыйа-баайа оттон кэҥээн иһиэхпит, улаатан иһиэхпит уонна оттон бу өссө даҕаны талааҥҥыт арылла турдун, талааҥҥыт өссө даҕаны арылла арыллар буолуоҕа этэггэ ылы таҥаскытын кэтэннэр өссө хаамааһыннаах да буоллаҕына олох үчүгэй буолуо этэ бу туохха куоракка үчүгэй баа бу таҥастары тигии бу олох абытай сыраттан тахсар бу үлэ уонна бу хас биирдии таҥас олох бэйэлэрин оҕолорун курдук уонна бу оҥоһуктар эмиэ бэйэлэрин оҕолорун курдук буолаллар олох чугас бэйэлэри чугас ону эмиэ өйдүөх тустаахпыт хэп ону хайаан бу норуоппу маастардарыгар Николай Николаевич Туласнов норуот айымтын дьиэтин аатыттан эҕэрдэ суруктарбын туттарабын көҥүллээ. Туттарыллар Лидия Егоровнаҕа. Туттарыллар Мария Никентьевнаҕа. Уонна туттарыллар Антонина Алексеевнаҕа. Өрүүтүн бу маннык биһиги Сахабыт сирин дьонун, нэһилиэкпитин, чөркөөхпүтүн ааттата турун уонна өссө талааҥҥа тарылла турун. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Чөркөөхтөөҕү политсыылка музейын специалиһыгар Жерготова Изабелла Яковлевна. Бүгүн сааскы ылааҥы күн сүрэхтэрин сылааһын бэлэхтиир биһиги талба талааннаах дьоммут айар быыстапкалара аһалларынан манна мустубут дьоммутун, сэргэбитин, оҕо аймах дьону уонна ордук бу көмүс тарбахтаах маастардарбытын эҕэрдэйибитин көҥүллээн уран тарбах талба талаан диэн быыстапкабыт үөрүүлээх аһыллытын аалай лентатын быһалларыгар көрдөһөбүт биһиги маастардарбытыттан Лидия Егоровна Богатыреваттан, Антонина Алексеевна Гуляеваттан, Мария Иннокентьевна Абудоваттан. Кырдьаҕас Чөркөөх нэһилиэгэ талба талааннаах дьоннорунан баай. Билигин ытык-мааны ыалдьыттарбытын талба талааннаах маастардарбыт өр кэм устата ис сүрэхтэрин ууран туран, кыһанан оҥорбут айымньылаах үлэлэрин көрүөххэйин, сэҥээриэххэйин диэн ыҥырабыт. Билигин биһи маастардарбыт үлэлэрин көрөҕүт. Чахчы киһи хара халтарыйар, сүрэҕэ сылаанньыйар үлэлэрэ манна көрдөрүллэллэр. Антонина Алексеевна манна үлэлэрин таһар чугаһырыгар көрдөһөбүн. Антонина Алексеевна, Алексеевна Гуляева биһи нэһилиэкпит элбэх оҕолоох, иллээх, талааннаах дьиэ кэргэн ийэтэ Далбар Хотун. Бүгүн дьэ эн бэйэн айар үлэн туһунан кылгастык кэпсииргэр көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн бүгүн бу манна мустубут бары табаарыстарбытын, дьүөгэлэрбин кэлэн иһэр дьахтар күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ баҕарабын доруобуйаны, ситиһиини, этэҥҥэ буолууну. Оннуттан мин олох кыра эрдэхпиттэн Хайыбын ииссэнэбин, бышапкалыыбын, ол курдук бышапканы дьэ күлэ сылдьан тигэ үөрэммитим. Бышапкалыыр этим оччолорго уот 11 чааска баран хаалар. Ол бардаҕына мин кыраһыын лампатын уматан бараммын онон хайыр этим. Ииссэнэри бышапкалыыр этим. Бүтэриэхпин наһаа баҕарабын, сүргэни бүтэрэ охсуохпун. Ол иһин былаан оннук гынар этим. Уонна оттон иискэ буоллаҕына элбэх бырааттардаах этим. Ол бырааттарбар сайын ыһыахха ыһыахха кэтэр ыһыахха кэтэр ырбаахыларын уонна ышкера кэтэ оччолорго ышкера буолар этэ. Ол ышкераларын тигэн онтон саҕалаан элбэх ииһи иистэнэн кэлин үлэлии сылдьан иллэҥ бириэмэбэр наһаа элбэх общественнай толорор этим. Ол быыһыгар этэрбэс тигэн диэн туох түүлээх таҥаһы эмиэ тигэн бу сиэннэрбэр, ол бэйэм оҕолорбор постоянно кэтэрдэр этим. Онтон саҕаламмыта, онтон үлэлии сылдьаммын аны кыбытыгынан дьарыгырбытым. Кыбытык тигиэхпин наһаа баҕарар этим, ону биирдэ кыыһым Анна Филипповна наһаа үчүгэй кыбытык туһунан кинигэ аҕалбыта. Ол кинигэни көрөммүн кыбытыгы бэйэм хайдах ол онно тигэллэрин көрөммүн кыбытыгы тикпитим. Онтон ыла иһин табыллыах курдук этэ, ол иһин дьэ бу кыбытыктарбын наһаа элбэх кыбытыгы тиктим. Уонна буоллаҕына, оттон бу туохха Бышавкалыыбын ол аал луук маһы оҥорбутум. Манна эмиэ аал луук маһым ол турар. Кыра гына стена айанар гына уонна оттон баайарбын наһаа сөбүлүүбүн, эмиэ луох эдэрбиттэн баайабын. Арааһына баайыылары баайан, аймахтарбар да баайааччыбын, подругаларбар да баайааччыбын. Уонна оттон бу быйыл буоллаҕына, бу 75 сылга ол оһуохайдыы сылдьар дьоннору оҥорбутум. Кыайыы 75 сылыгар хороҕум туохтаабытым уонна ити кытыытын эмиэ бышапкалааммын кытыы оҥорбутум. Уонна буоллаҕына бу буоллаҕына букатын эрдэ сиэним десакка сылдьар эрдэҕинэ эмиэ туох эрэ олоҥхо күнэ буолбутугар онно быыстапкаҕа кыттыбыппыт, иккиэн оҥорбуппут, онтукам ити сылдьар буотун уон һиттэ сыл буолла дуу, 18 сыл буолла ыраатта. Дьэ уонна оттон оҕуруоларынан оҕуруонан дьарыгырабын эмиэ өлөр сылдьан оттон туох баар аймахтарбар ол тикпит этэрбэстэрбэр хайаан даҕаны оҕуруо анньаммын бүлэлиир этим. Оччолорго бүлэҥин бэлэм суох буолар этэ буолла дии. Ол иһин онтон буллаҕына туох туох этэй уонна оттон бышавкаларым бу барыта тураллар уонна нэһилиэккэ ыытыллар уонна улууска ыытыллар куонкурустарга уонна бу быыстапкаларга киллэрээччибин, үлэлэрбин илдьэ барааччылар. Эдэр эрдэхпинэ буоллаҕына туохха эмиэ илдьэ бараллар этэ. Били улууска нэһилиэктэринэн быыстапкаларга дьаһайдааччылар. Антонина Алексеевна билигин биһи үлэлэрин көрүөхпүт. Ол курдук Антонина Алексеевна кэлин кэмҥэ саха кыргыттарын, уолаттарын таҥастарын тигиинэн күүскэ дьарыктанна. Республикаҕа тиийэ бу үлэлэринэн кыттыбыта. Иһинник итигэр талба талааннаах Антонина Гуляева илиинэн тикпит, оһордаан оҥорбут, симээбит саха таҥаһын кэтэн киирдилэр. Биһи буоллаҕына бу хаамай улахан үлэм диэн буһан тигиитэ. Буһаны тигэрбитигэр биһиги наһаа уһуннук тикпиппит. Аҥардас аҥардас туга бу кыбытыгынан тигиитэ наһаа уһун буолбута 2 ый курдук тикпиппит уонна барытын туохтааммыт Дьэ тигэммит бүтэрбиппит, бүтэрэн баран аны туохтара хуумка тигиннибит, ити түлүк тигиннибит, бэргэһэбитин тиктибиппит. Онтон кэлин хаамай кэнники ити манна туох били шарфик курдук диэммин туох тикпитим. Кэтэргэ сон таһынан кэтэргэ шарфик курдук тиктэн илдьэ сылдьабын. Ити Бэйэн айдаҕын дии? Итини бэйэм айбытым, ким даҕаны эппэтэҕэ, маннык гыныаххайын диэбэтэҕэ. Онно ити бэйэм уруһуйдаппытым. Дьоммор уруһуйдатабын уонна бу ииспэр-күүспэр барытыгар дьонум көмөлөһөллөр. Туох баар уруһуйун кинилэр оҥороллор, оҥоһуутун кинилэр оҥоро киллэриитин таһаарыытын кыһын бу билигин тымныы дьиэҕэ тураллар, барыта ону дьэ киллэр да киллэр, таһаар да таһаар буолабыт буолла дии. Уонна буоллаҕына бу бу туоҕу этиэхпин баҕарабын. Бу букатын тикпитим эмиэ ыраатта. Бу аан бастаан пилкабар тикпитим. Бутун хүббэттэн такаһылааҕытын тикпитим. Уонна бу туохпун Пафабытыгар тикпитим Филипп Спиридоновичка туохха кыттын диэбиттэрэ ыһыахха сымыйаанан кыттын диэбиттэрэ дьиэ кэргэнинэн дьонно түбүгүрэммит туох даҕаны түүннэри тикпиппит уонна оттон бу былаана ансаамбыллаах этибит ол ансаамбылга тиктэн кэппиппит Үчүгэйкэй ону бу эмиэ оҕуруотун иҥинин барытын бэйэбит тиктибиппит бу илин кэбиһэрин бэйэбит тиктибиппит барыта сүрдээх элбэх үлэттэн тахсар. Антонина Алексеевнаҕа барҕа махтал. Аха. Биһиги талба талааннаах Антонина Алексеевнабытыгар биһи махтанабыт уонна ситэрэн өссө тугу этиэн этэй? Уонна буллаҕына биһиги эдэр ыччаттары иитиэх туохтуохпутун үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Мин буллаҕына туохха оскуолаҕа ыҥыраннар Клара Петровналаах баайыыга эҥин үөрэттэрэ сылдьыбыттара. Ону оҕолор оттон сүрдээҕин интэриэһиргииллэр уонна иистэниэхтэрин аныгы оҕо баҕарбат сүрэҕэлдьииллэр. Ол, ол да буоллар биһиги кинилэргэ аспытын, үөлбүтүн оскуолаҕа сылдьан эмиэ ыытар ас астааһыҥҥа, нэһилиэккэ эдэр ыччаттарга, эдэр ийэлэргэ астааһыҥҥа ыҥыра сылдьыбыппыт хаста даҕаны. Онон бу билигин биһиги күүстээхтик ылынаммыт эдэр ыччаттары барытын туоха маннык иискэ-күүскэ, сахалыы аска-үөлгэ, сиэргэ-туомҥа үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан хаҥаны хаба тардан ылан диэххэ бары маннык өйөөн, көмөлөһөн оҕолорго хайыахха наада, үөрэтиэххэ наада. Олорор кэммитигэр онлайн күрэххэ кыттан үлэлээбит үлэлэрбин, сахалыы таҥастарбын ыытаммын элбэх куонкуруска кытынным. Ол кыттыыбар барытыгар миэстэлэстим. Сахалыы балаҕаннаахпын, онтукабын оҥорон үчүгэй баҕайы гына оҥороммут паапалаахпыт, кэргэним, дьиэ семьям барыта саҥардан ол балаҕаммытыгар сахалыы ииспин-күүспүн туруорабын уонна онтон-мантан кэлбит ыалдьыттары көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэҕэ кыһыҥҥы күһүҥҥү оскуола ыытар үлэлэригэр оскуола кылааһыгар кылаастара кэлэн сылдьааччылар онно оттон барыларыгар сахалыы оһохпун сахалыы аһатан сахалыы сиэр-туом толорон көрсөбүт. Роза Романовна биһиэхэ алаһа түмсүүнү тэрийэн биһиги бу 17 сыл устата үрдээх дойду бары мустаммыт, үлэлээн-хамсаан, иис бөҕөнү иистэнэн араас күрэхтэһиилэргэ, куонкурустарга барытыгар кытынныбыт. Куоракка киирэммит хаама сылдьыбыппыт, сахалыы соммутун тиктэн бүтэрэн бараммыт, үстэ хаамтыбыт. Уонна бу Роза Романовна биһигитини маннык мунньан, көҕүлээн, үлэлэтэн биһиги биһигитини норуот маастарыгар үлэбитин сыаналаан түһэрбитигэр улаханнык махтанабыт. Саамай сөпкө этэр Антонина Алексеевна. Онон Антонина Алексеевна ити бэйэтэ билиэтээн эппитин курдук эдэр сааһыттан нэһилиэк олоҕор актыыбынай кыттыыны ылан оҥорбута элбэх. Үтүөтэ күн аайы тахса турар. Онон эйиэхэ чэгиэн-чэбдик маннык сырыт диэн айар кутун аһыллан өссө элбэх үлэни үлэлээ уонна эн чахчы бу айар үлэҕин ыччакка аныргын биһирии иһиттибит. Махтал эйиэхэ. Билигин биһиги Мария Иннокентьевнаҕа тиийиэхпит. Мария Иннокентьевна Кэбээйиттэн биһиги мааны кыыспыт манна кэлбитэ. Уонна билигин Мария дуо, Мария Абудова дуо диэн бары билэбит. Улууска буолбакка, республикаҕа тиийэ биллэр талба талааннаах биһи күндү Мариябыт Мария Абудова дуо диэн маастарбыт буолаҕын. Дьэ Мария эн кылгастыы хаһааҥҥыттан эн бу дьэ иис абылаҥар ыллараҥҥын айар кутун аһыллыбытай кэпсээн аһар эрэ. Мин маамам иистэнэригэр куруук киирэр тахса көмөлөһөр этим. Ону онтон кэнники бэйэм да кыралаан куукулаттан саҕалаан кыралаан истэнэр этим. Онтон олох улаханнык үлэлии сылдьаммын бу иис тугар иистэнэрбин сөбүлээммин выставкаларга бараларыгар кыттан даже республикаҕа тиийэ сырыттым. Инньэ гынаммын кырдьык ииһим тахсан өссө тупсан киһи бэйэтэ ис-иһиттэн дьарыктанар баҕалаах уонна баччааҥҥа дылы иистэнэн кэллим. Мин иистэммит оҕолорум аан бастаан детсадтан саҕаламмыта. Бу детсад оҕолоро Полярная звезда, онтон оскуола оҕолоругар ансаамбылларга Розалия Николаевна Филатова оҕолоругар барыларыгар тиийэ. Ити оҕолор бары мииттэн таҥнан, аан дойдуну барытын кэрийэн лауреат, аан дойду диплом дипломаннара буоллулар. Онтон наһаа үөрэбин. Кэнники бу бэйэм пенсия тахсан бараммын таах олоруом дуо диэммин биһиги бэйэбит эбээлэр түмсүү тэринэммит бастаа ырыаҕа онтон кэнники иискэ Инньэ наммын бу иистэрбин көрөрүм курдук бары бу иистэнэбит. Куорат тугар талба талааннаах Таатта диэҥҥэ хотуҥҥа киирэммин туохтаах диплом уонна бу студентка бар илинэн кэллим. Уонна Таатта улуус иһигэр ыытыллар күрэхтэһиилэргэ элбэх баайы дипломнардаахпын. Инньэ ону ситэн барбаппын. Уонна мин бу кэнники бириэмэннэн кыбытыгынан дьарыктанар буоллум. Бу кыбытык наһаа киһини тардар. Онно киниэхэ бастар бу лоскуй диэн. Бу лоскуйунан бэйэм суорҕан, банно иһин курдук тигэн уонна бу һэлиэнчиктэр сахалыы барыта эмиэ кыбытык. Ону таһынан мин бу бэйэм түмсүүбэр аҕыс чилиэнигэр сон тикпитим уонна платье ити түмсүүлэргэ. Ити барытын кыдьык сыралаах үлэ. Ону бары билэллэр. Онон таһынан мин уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Уруһуйдуур этим. Оҕо санаатыгар үлэлии дьаммын масляный красканан истиэнэни барытыгар оҕо тэрилтэргэ аналлаах уруһуйдар уруһуйдаан хаалларбытым. Уонна кумааҕынан кырыйар этим. Кумааҕынан мин бу урут урут буоллаа дии туох да компьютер да суоҕар кырыйан юбилейдары, сыбаайбалары наар хайыыр этим. Көмөлөһөн ыйан-кэрдэн оҥорон биэрэртим дьон көрдөһүүтүнэн. Инньэнэн кумааҕыга эмиэ дьэ барытыгар талааннаах талааннаах курдук буоллум быһыла. Ону таһынан мин бу оҕолорго иистэнэбин. Бэйэм эмиэ испиттэн эмиэ иистэнэбин. Бэйэм сиэннэрбэр, балтыларбар, аймахтарбар, эр дьоннорбор. Ону Мин малларым барыта атын сирдэринэн баран хааллылар. Манна хаалбыт аҕыйах да буоллар моделларбын киллэриэм. Үөрүүгэ кыттыһар үчүгэй даҕаны. Билигин эһиги көрүүгүтүгэр, истигитигэр Мария Абудова үлэлэрин талба талааннаах, уран тарбахтаах Мария Абудова үлэлэрин көрө-истэ сэргэҕэлээн. Көрөргө курдук саха өбүгэ таҥаһа билигин күннээҕигэ кэтэр сиэдэрэй таҥастар. Мария билигин бэйэтэ маны сиһилии сырдатыаҕа. Мин бу кэнники тикпит платье сахалыы пасон диэн бу эдэр кыргыттарга күфүр материала кружева хаһыатчыт уонна халадаай курдук платье. Уһуллар. Наһаа үчүгэй уһуллар. Кэнники. Көрүнэр оҕолор. Эригдэҕинэ үчүгэй. Эмиэ кыргыттарга анаабыт. Бэйэ маны бэйэ уһун баайыта. Бу дьиҥнээх куоракка күрэхтэһиигэ кыттыспыт. Ону бэйэм кыччатаммын бу кыргыттарга диэн бу. Бу буоллаҕына дьэ аан бастаан аан бастаан дьэ ыһыах тикпит платьем. Олох дьэ хахалыы хайаан мааны таҥнабыт дьэ. Инньэ бу Наһаа үчүгэй. Бу буоллаана хаһыатчыт уонна халадаайка бу эмиэ күрэхтэһиигэ барбыт муодалар. Ытыспытын таһынан хайдара? Уонна хахалыы платье эдэр кыргыттарга диэн үчүгэй Бу сахалыы эмиэ хаһыатчыт, дьабыдьынньах сахалыы хаһыатчыт. Бу современный оҕус сахалыы көстүүм диэххэ оҥоһуллар туохтаах сахалыы варианнар. Дьэ бу эр киһи саҥа. Бу эр киһи саҥа бу тикпитим бу онлайн ыытаммын диплом кэлбитэ. Именно бу эр киһи сонугар киирэн булгахтаах эр киһи хайаан да уонна бултуур туох суумкалаах диэн Манна манна урут тикпиттерим бааллар. Мин бу сиэннэрбэр Тикпитим биэчээннэрбэр Чүөл баайы Маннык наачи диэн астынабыт. Уонна бу кыбытык диэн дьэ бу хаамай улахан үлэ. Бу куоракка баран эмиэ миэстэлэһэн кэлбитэ. Бары наһаа үчүгэй диэн астыналлар. Уонна бу сахалыы дьахтар сана Уонна мин эдэр дьон баайар этим. Ону мин бу оҕолорбор диэн оҕуруолаан байбытым. Шарик. Онно пока диэн бүтэр. Онно Биһи кэрэчээн оҕолорбут аһаа Чөркөөх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ уонна биһиги музей кэрэ куолара бу Мария Абудова үлэтин көрдөрдүлэр. Билигин өссө төгүл кинилэр сэлэлии хааман тахсалларын ытыс дохсун тыаһынан арыаллаатахпыт. Махтал эһиэхэ эдэр дьоҥҥо кэрэ эйгэтигэр куруук маннык киирэн сүргэҕин көтөҕүллэ турдун. Бүгүн биһиги уран тарбахтаах, талба талааннаах мин бу музейга үлэлиир кэммиттэн алтыһан, биргэ үлэлээн кэлбит, олус ытыктыыр, убаастыыр Лидия Богатырева үлэлэрин билсэн ылыахпыт. Лидия Егоровна бэйэтэ өр кэмнэргэ Былатыан Ойуунскай аатынан орто оскуолаҕа учууталынан үлэлээбитэ. Дьэ, сырдат эрэ Лидия Егоровна бэйэн айар үлэн туһунан дьоҥҥор-сэргэҕэр. Мин оскуолаҕа 30 сыл үлэ уруогун учууталынан үлэлээн кэллим. Онтон уон тахха, уонтан тахха сыла животноводство диэн предмет предмеккэ үөрэттим оҕолору. Онно тоһоппуос ыһылла илигинэ солбуйуу үлэтэ, тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр уһуйбутум. Ону таһынан ырыынак кэлбитигэр дьэ животноводство суох буолар, билигин кыргыттары кыыстыы иитэбит, домоводствоны киллэрэбит диэн эппиттэрэр мин ыал ийэтэбин, элбэх оҕолоох уонна оҕолорго оҕолору кытта мин уже контакпын буллум, үөрэтэбин, өйдөһөбүт, онон үлэбиттэн уурайбаппын, аһы астыыбын, ииһи иистэнэбин диэммин хааламмын кружок кэлин тэрийбитим 91 сылтан. Онно оҕолору үөрэттим. ОППТ диэн аны ирдииллэр этэ үлэ уруогун учууталыттан оскуолаҕа хаччы киириэхтээх оҕо производительнай трудунан дьарыктанан таһаарыылаах үлэ онтуота барыта хаччыга ааҕыллар диэн отчуот бөҕө буолар ким төһөнү оҥорбута тугу атыылаабыта тугу оҥорбута барыта хаччыга ааҕыллар онтон толкуйдаабытым ыал барыта кэтэх ынахтаах ынах быата наһаа проблемалаах ону сопхуостан сылгы сиэлин кылын хомуйтараммын быа хатарга үөрэттим онтон саҕаламмыта бу кылына сиэнинэн дьарыгым Лидия Егоровна, олус үчүгэйдик өйдүүбүн. Олус долгуйа-долгуйа оскуолаттан муһуойга кэлэргин. Онно миэхэ суорун омоллоон ийэтин сүҥ сөрүөтүн көрдөрбүтүм дии. Бу билигин быыстапкаҕа сүҥ сөрүө. Сүҥ сөрүө. Бу Дьэрэ ити кистэлэҥин арыйан биһиэхэ кэпсээрэ. Ити суҥ сөрүөнү билиҥээҥи ыла ким даҕаны кыайан оҥоро илик. Мин була бу кыра кыыспар уонча сылы быһа муспут бэйэм кэтэх ынаҕым сүөһүтү түүтүн мунньаммын бу кыракый сөрүө оҥоттордум, үөрэттим. Уонна таарыйан көрдөхө миэнэ биллэн турар музей сөрүөлэригэр тэн кыра даҕаны, томороон даҕаны ол гынан баран кинилэр киэннэрин таарыйан көрдөхө биһиэни курдук хатыыта суох сүрдээх сымнаҕас уонна сып-сылааһынан илгийэр. Ол суорун омоллоон ийэтин сөрүөтэ оҥоһуллан иһэн бүппэккэ хаалбыт. Онтон ити ньыматын биһи үөрэттибит, чинчийдибит. Барытын сэргээн көрбүппүт, сөхпүппүт аҕай киһи сөҕөрө наһаа элбэх. Ону хаһыстахха билиэн даҕаны дьиҥинэн хайдах оҥоһулларын ырыттахха наһаа элбэх чинчиллибэтэх үлэ бааллар. Онтон бу кэнники былырыыҥҥаттан Никонов проегар кыттан эрэбит. Пути великих свершений диэн ол онно бу ат тэрилин оҥорорго үөрэтэ сылдьабын. Манна биһи бэйэбит түмсүүбүт үлэлэһэн эрэр. Түмсүүбүтүгэр былаана хантан сааламмыта диэтэххэ, Мандар Уус туос ураһа оҥотторобун, онтукабар көмөлөһүн диэн улуус дьонун иистэнньэннэрин мунньан иккитэ-үстэ мастер-класс ыытан турар. Ону сөбүлэһэммин, дьону хомуйаммын дьарыктанныбыт. Тугу да сатаабат дьоннор бары кэлэн мин, мин да туоһунан иистэммэтэх, иистэммэтэм үйэбэр. Көмөлөстүбүт диэххэ наада. Оттон наһаа элбэҕи оҥорботорбут даҕаны бэйэбит санаабытын уонна били Чөркөөх музейа суол ааныгар олорор буолан киһи бөҕөтө сылдьан дьону тартахпыт буолуо. Аан бастакы саҕалаабыттар эһиги буолаҕыт диэннэр Мандар Уустаах чопчулаан эппиттэрэ. Онуоттан кыттыһаммыт туоска кыратык сыһынныбыт, онно дьоннорум үлэлэрин бу аҕалан туруортаатым. Манна адьас улаханнык бу кылга сиэлгэ үчүгэйдик үлэлиир. Миигиттэн эмиэ үөрэннэ Марфа Романовна Огоюкина быыстапката эмиэ баар оҥоһуктарын аҕалан туруордум. Ону таһынан бу түмсүүгэ биһи кэргэттэрбит көмөлөстүлэр. Кэргэним Богатырев Роман Романович чуучулалара туох баар иистэнэр тэриллэрбитин аан бастакынан кини оҥортоон биэрбитэ бүргэспитигэр үүттүүр тэрилгэ, туоһу үүттүүргэ уонна туоҕа нэмиэттэрин оҥорорго көмөлөспүтэ. Лидия Егоровна, бу илиибэр эн бу үлэҕин, сэмэй үлэҕин тутан турабын, кыл сиэл оҥоһук истэлэҥэ диэн. Уонна ти Марфа Романовнаны эн үөрэнээччим диэтин дуу? Үөрэнээччим. Ону таһынан кини өссө миэхэ эрэ буолбакка, мин кыыспар улаханнык анаан-минээн дьарыктаммыта, ол иһин сэлээппэни, суумкалары кыайа тутта. Туос ураһа түмсүү 2017 сыллаахтан муус устар 18 тыһылатыттан саҕаламмыта. Онто ылата үрдэ элбэх киһи кэлэн ситии хатарга үөрэнэн барда. Этиэм этэ өссө кылы сиэлин ааҕыыта көрүүтэ кырдьаҕас дьоннорго харахтара мөлтөх буолан кыайтарбакка нэһилиэнньэ үксэ онно кытынна да диэхпит сөп. Тэрилтэлэринэн, түөлбэлэринэн түҥэтэммин аахтараммын үрүҥ хара сиэллэри бэлэмнэппитим. Онтуойбут сүрдээҕин туһалаата түргэн бэлэми ылан хата-хата тигэргэ оҥоһуктарбыт бу ыһыталлар. Мындыр уустук баҕайы үлэни дьэ хаһан да туоска чугаабата дьоннор бэйэбит кыахпытынан тиктибит. Манна мин үлэлииргэ көмөлөспүт үтүө дьоннорбор махтаныахпын баҕарабын. Ол Попов Николай Ефимович бабаарынатын туран биэрэн үрдээҕин абыраата. Ол иннинэ биһи кыыска хараҥа баҕайы хоһугар, хонтуора тымныы хоһугар түбэһэммит эрэйдэнэ сылдьыбыппыт. Билигин үлэбит түмүгэ тахсан баайаҕаларга туос ураһа аһыллыытыгар баран кыттан көрөн астынан кэллибит. Онно үлэлээбит үлэлэрбитин, үлэлээбит дьоннорбун кинигэҕэ киллэттэрэн таһааттардым. Марианна Егоровна Барахова барытын сүүрэн-көтөн таһааттарда. Онно күүс-көмө буолбут улууспут баһылыгар Михаил Михайловичка, бэйэбит нэһилиэкпит баһылыгар Михаил Геннадьевичка уонна бэйэбит уолбут культура отделын начальнига Гаврил Гаврильевич Бырдыгин харчынан көмөлөһөннөр биһи түөрдүн экземпляр кинигэни таһаардыбыт, таһааттардыбыт. Манна үлэлээбит дьоннорум үксэ кырдьаҕастар, эбэлэр. Бу туоһунан иистэнии таһынан кинилэр Баайаҕа ураһатыгар 36 миэтэрэ, 4 миэтэрэ салама ситиитин хатан, ыаҕайатын, томторугун тигэн бэлэх ууннулар. Ону таһынан 10 миэтэрэ көнтөс быатын хатаммыт, тигэммит, тиксэрдибит. Биһиги оттон Баайаҕа Моҕол ураһатын көрөн бараммыт наһаа үөрдүбүт. Бу элбэх баайы иистэн тугу эмэ булуохпут дии санаабатахпыт гынан баран биһи Маша Никитинабыт киирэр ааҥҥа хаҥас өттүгэр киирэн хайа бу мин тикпит таспам турар диэн көрөн соһуйан дэлби үөрдүбүт. Кырдьык киниэнэ манна бүтэһигин диэки сүлүүдэм саккыраан хаалбыт этэ диэбитэ оруобуна ол оннук көстөн наһаа интэриэһинэй эбит уонна киһи аны биһи бэйэбит ииспитин көрдөөн эргийэ күүрдүбүт ураһабытын. Онуттан этиэм этэ Мандар Уус биэсэ улахан махталы бу иистэммэт дьону кыратык туоска сыһыарда уонна баллаана дойдутун дьонун норуотун культуратын улахан тутуунан бэлэх уунна диэххэ. Киһини улуустарынан элбэх киһини хамсатта. Өссө правительство председателэ Солодов кытта кэлэн үөрэн аҕай барбыта. Дьэ хайдах үлэни көрсө сылдьар эбиккит, ким эһини маны сүрүннүүрүй диэн. Онньагынан Мандар Уус кинигэтин, туос ураһатын ойууларын, уруһуйун ону кытта кэпсээн көрдөрдүбүт, үрдээҕин соһуйда, сөхтө, хайҕаата. Бүгүҥҥү биһиги кэрэ эйгэтигэр быыстапкабытыгар Марфа Романовна Огоюкина үлэлэрэ көрдөрүлэллэр. Онон ити көрөөччүлэрбит чугаһаан өссө тугу сэҥээрин диэн ыҥырабыт. Дьэ, Лидия Егоровна уонна эн бэйэн элбэх оҕолоох, ыал ийэтэ буолаҕын уонна бу Чөркөөҕү сөбүлээн Амма Ньыл кыссалаах Амматтан манна кийиит буолан олохсуйан Роман Богатыревка кэргэн тахсан диити Роман эйиэхэ куруук көмөлөһөр, өйүүр уонна бу кырдьаҕас нэһилиэк олохтоохторугар бэйэн тугу баҕар баҕа санаан тиэрдэр. Мин оттон Чөркөөхпүтүгэр олохсуйдубут, ханна да бара да хатаабатыбыт. Ону төһө кыалларынан бэйэм кыайарбынан оҕолору, дьоннору үөрэтэ сатыыбын. Бу музей наһаа баай фондалаах, онно онно үөрэнэммин ити бэйэм хатыырбынан, кыайарбынан оҕолору дьарыктаан кэллим. Билигин улахан дьоннорбор өссө сатабылларыгар үлэлэһиэхпин баҕарабын, то хамсык кэлэн тохтоон сылдьабыт. Ол гынан баран кыра-кыралаан биир дьарыктыыбыт, дьарыктанабыт. Баҕарыам этэ барыларыгар доруобуйаны уонна Чөркөөх сирэ бэйэтэ даҕаны дьон ис туругун сүрдээҕин киллэрэр диэххэ сөп дуо. Оннук курдук кыратык хуруйаллар, хуруйааччы буолбут кыргыттар дьоннорбут үлэлэрин хоһооннорун иин аахтахпына наһаа сөҕөбүн, наһаа да үчүгэйдик сөпкө суруйаллар киһи истэн бара туруон курдук диэн. Ол быыстарыгар мин этим этэ Роман Романович Богатырев эмиэ хоһооннордоох, эмиэ ону-маны суруйар иһин бэйэтин кыаҕынан барытыгар кытта сатыыр. Оттон дьоннорго барыларыгар доруобуйаны баҕарыам этэ, ыалдьыман, этэҥҥэ буолун. Махтал Михаил Егоровна уонна бу эн үлэлэргин бу көрдөрө турабыт. Оҕо куйуурдуу турара көстөр уонна күн курдук ураты төгүрүк быһыылаах. Маны ити эппитин курдук маны талааны тилиннэрэр дойду дии Чөркөөх. Чөркөөх оннук киһи ис талаанын таһаарар эбит. Бэйэм да билбэппинэн манна сыстан хаалбыппын. Бу төгүрүк бэйэм кыыһым, орто кыыһым Мин баттах курдук өрүөм этэ диэн дэлби өрбүтүн, ону мунньаммын бурдук холботон тиктэрэн аны киэргэттибит уонна выставка аан бастакы үлэбит буолар. Бу баллаана оҕо куйуурдуу турара Ойуунускай айымньытыгар. Оҕолор аан бастакы болдьох оҥоруутун технологиятына биһи киллэрдибит уонна баллаана бэйэлэрин баҕаларынан хороҕор түүн 11-гэ 12 ылы олорон оҥорооччулар. Барыбыт манна Тимофеев Туяра уонна ол кыттыннахтарын аайы улууска, республика бастакы миэстэттэн түспэккэ кэллилэр диэххэ. Күн күбэй ийэбитигэр, Лидия Егоровнаҕа махтанабыт. Ытык Чөркөөхпүт талба талааннаах маастардара төрөөбүт дойдуларыгар ис сүрэхтэриттэн бэриниилээх дьон. Кинилэр төрөөбүт дойдубут култуурунай, духуобунай сайдыытыгар тугунан да кэмнэммэт сүҥкэн кылааттарын киллэрэллэр. Норуот уус-уран айымньытын оннунан хаалларыыга, сайыннарыыга элбэх айымньылаах уонна уопсастыбаннай көҕүлээһиннэри өйөөһүҥҥэ үтүө суобастаахтык үлэлии сылдьалларын бэлиэтиибит. Эһиэхэ айымньылаах үлэҕитигэр салгыы ситиһиилэри, үгүс үтүөнү, кытаанах доруобуйаны уонна дьолу-соргуну баҕарабыт. Талба Таатта талааннаах дьонун айар быыстапкатын көрдүбүт, иһиттибит, чахчы астынныбыт, аһаа санаабытыгар санаа үөскээтэ, күүспүтүгэр күүс эбилиннэ. Дьэ бу буоллаҕа суорун омоллоон этэринии, кэрэҕэ тардыһыы, бу буоллаҕа үчүгэй үчүгэй, үчүгэй ааттыын үчүгэй диэн этэр этэ суорун омоллоон.